Egetasini kiao gi'etibi ki'omwaka ase amameranio a Kuza Awards 2024. Sms eye teri konacha kende, boigo nabo ogoaka ekura yao goetera ase enchera y'omotandao o www.kuzaawards.co.ke. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Eye negosori y'okweiga y'omoitongo buna ekoretwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, gakiremereria ankiombokie buya. Omoitongo kwayaeteire amang'e omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amang'e omoitongo gakiremereria ankiombokie buya. Yatosoake nairire enamba yaye. I think kwanyorire eyane. Naigwe yabuga nimaete ng'a yasoire. Koraigwe eripoti ya Nyamusi Nabo ogototebia. Eh, Nyamusi ere gaki nainche gaki tari ng'a ninche bieka moganeti. Bono momoganeti igo, nonya tata nonya mokaye nonya mokaye ominto taramanya mang'ana aya onsi, ng'a mokaye taiyo ase efamiri. Okoreirwe buna akoreirwe esiero onye osukire ase asukire goika. Eh, na inche tintwe nimbwate imani ng'aki ase Nyasaye are, kera egento nkoba kere. Aa, tiga togende, Eh. alafu koraigwe ripoti ende yonsi, Mm. nabo ogototebia. Ngisi koire enamba ya si, Ah, okomoakera ototebe. Mochando toiyo. Ayo. Eh, nainwe ki moraigwe ng'a noa are gochia abwo iga, Ah, nabo tigara mo- buya bono. Eh. Alafu ning'aete gokwana. Bono nainche nabo ogontebia ntebi aye ebirengero bitabo. Ntebi koumerana ase gete. Koumerana rero. Mambia ase mambia nkoragete. Inche mfurinde ase eng'encho chiweekend ningocha naba free bono iga nimbwate akarusa gake igo nonde isiko iga. Okay, ntaete mambia bono toumerane. Eclub gete. Eclub. Club. Town. Bosongo. Ekia Magi Wines and Spirits. Ekio gose ah nabo nkomanya nabo ngotumeka nonya na egugu ndore ase keberete gose lakini kimbwate enamba kogoika bosongo abwo togontebia ng'a nore ase gete ase gete tumera nairande about aria ong'ire gochia. Sawa. Eh. Aya ekiaroro. Aya. Eh. Nkarotwa, nkarotwa. Aba omwana one omuya. Eh, Nyasaye bono ere omanyete okobua kwaye. Aa omoisia omoriri, kwanza yatura tioka amabere eh, tiogete amabere ya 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 tianga tebi iga ya tiri ogogoswa na omoisia omoriri sana ng'a eproducer, producer kitu gani? Ya ng'irane ya, ng'irane ya nagokorera bobe. Ya tiga narabeke ekerasi narairana, omoisia omoriri. Aye, aye, tiga kwana gochia abwo. Gasi yao teiyo abwo. Inche gocha gokora nyuma. Aa, abwo tori gochia. Aye, tiga gosoa amabu. Nagotija osoke korwa. Chikeri chiao kere mama. Gasi yao teiyo mabu. Gasi yao teiyo. Mabu togosoa. Inche gocha gokora mama omino nyuma. Yochi. Soa. Nkane. Ero ngokora pi. Nigekoba. Ngokora pi. Mama soa. Ero ngokora. Bana ngoso. Kara Mama ko. tayari rero. Bana tabo tokora ni. Tubye kanisa. Omoitongo. Inkagete ng'a bono iga, buna echiro yaito ya Gesusu yachakire iga, ntoche tonyore obokonyi obonge ekiagera Gesusu yaito ebinto mbire okonyora toremete, buna bono ntobwati chitaya, ntobwati amache. Magega y'okoba bachandegete ase egeka nigo bono abamenyi b'ewodi ya Gesusu baorokirie omogoko kobwatikana nokoigorwa gw'echiiro ya Gesusu. Bono aaga iga usiku eyamo, ocha omonari, na oyo achete egasarerigwa, bana mbari kogenda ensoko, bana mbari kogenda esukuru. Abamenyi abwo anene bagotumeka epaara ya Nyankoba, Nyoncho na oria goika hoteli ya Wote nigo besokire na kwemurunganeria okombigwa gw'epaara ensemo eyio ase egeka. Kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali. Baria baakirwe nomochando bw'etoigane na ime y'omochie o Nairobi gochia kobwatokerwa kera oyomo chiringi chilifu ikomi chingaki eserekari egendererete nemeroberio y'ogotoria abakenya korwa ase omochando oyio. Omoitongo. Tete ngotebia iga, rero rero nibe riomoerio, iga aminto, naende iga inche omomura omogogosi iga. Iga timaeti nki korusia kwarusia ogokareta igaa. Onye kende kwarusia ogokareta okabeka igaa, erusia oro immediately. Rero tori goeta, na riria nakwaberete, enakwa nyamusi abe tatoka igaa rero rituko ria rero iga Nyasaye baba orima, okobonga ande. Nyabu nyamusi moka mokaye momura ominto, omonene momura omino omonene. Mokane ke okay, mokane bono okay. Okonyo. Ingo ekero nanyomire. Inyora tata abaiboretwe, mama akaibora, oroche, aye okaiborwa. Buna banyorete ntokomanya, bono aye ntaete todiri naye ontebie naki, naki ontebie ng'ende bwoye. Ntaete ngotebie iga, nyaboke ntaete ngotebie iga gochakera bono iga, onye ti Nyasaye manta nsibiri pi korwa iga nsibe minto na mirere. Inche namoborete Iga gogotebia. totakeri gotachaga, Abwo minto. iga otake torore gochia aria enda, iga torore ebi- Niwagache, ebiro maega. niwagache. Nigo ngachete iga ase emenyete iga aminto onde. Niwagache. Inche omokogoti nindora nde nkore kende gionsi Kwanyomire. ngokora iga, nindora ndugere ense agesieri. Hakuna Eba nkoruga ande ng'areke ense agesieri iga Sechi aminto. tingokwa. Tende ngotebie iga. Sechi tingokwa. Rero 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 rero. Eri nari rituko ri'omoerio ngokorora iga. Nyamusi atatogeti, ngokokora ande pi. Maete omanyete Nyene gento ogosibwa okogamba. nkoru ng'a inche nsi. Gento okogamba tomanyeti aya. Aye tiangotebia iga nyaboke. Gento okogamba tomaeti. Omanyete ore omoiseke omonene lakini ndoche ng'a nkwatwengire ngotwengerwa ore ase efamiri eye iga bono iga, ng'igwete ng'a bono inche kwang'ikire iga. Ekero bakogocha kondwania iga ko iga. Tomaete egento nkere nakorangeiri, tingokorangeria bosa. Ekero nakorangeiri nkoboria ng'aki esabari eri tware kwenda nkwenda tore rero. Mama tiga ngotebie, igoro kero gwachiete town, inche ase ntwatigarete aa na Nyambeki, momanyete ase twachiete? Yaya inche nkomanya ande ko nabatigire isiko. Igoro togatara, ekero twatara, Nyambeki ase naro ang'irete ang'irete. Ekero twatara tokagenda omochie gete, omochie oyio, abanto mbomana barenge. Omomura iga na omoiseke. Aro togatenena kobapima, rende bakoumana bagakora ki? Bagakora. Ekero bakora nyambeki buna atakari, akaimoka, akagenda kobaboa inki bagokora ki? Bakobuna. Omoiseke oyio akabwata ere akerundia agatotiga abwo, tatokwaneti ere nonya nogotokwana. Kera ere agenda intwe rende inche ngasuka ang'e, togakwana togachaka komanyana omanyete tokamanyana. Ekero twakwana, ngacha ko realize omomura oria kware gontebia nere. Omomura oyo nare kogotebia isaboki. Ee, gose isaboki, mpaka agatotebia abana bamwabo bonsi buna bakorokwa oyomo mokaye oyonde nyaboki, gose mwabo oyo gwantebetie mbatato bare. Karate gake. Yaani bono yaikeire mwabeire abatari, ko nabatigire isiko aa motaeti go motaeti gotang'eki. Yaani mokoruba mogoetanana emechie motaete komanya yaani ebinyoro bionsi pi gosii mbirebi. Bono gaki mama gaki, tai inche enyamba ekio onyimogete, ng'ai amagoso ane are gaki, ng'ai amagoso are amagoso ane are. Eh, naki baba? Ke, naki baba nore buya iga? Naki okora amama korima aa nobwenerete gotoka? Eh? Naye taiga omoiseke nare nkorigia. Omoiseke? Ee, rafiki yane ekamioka Bono korwa rende oye aria bono nere nkorigia. tokorayerera amang'ana twaramanyana, eh? Aa, nkorokwa Nyambeki. Nyambeki. Ngai naki obarirete iga konya omombasa ore? Eh? Yaya. Omanyete omwana buna aye, na tobwenereti gotoka gusii aa, obwenerete gotoka ng'umbu. Ase na Canada naende na Saudia eh aba mbuya ore baba. Echi chionsi naretire oo. Kwaretire? Mpaka nong'arete smart iga? Buna ndi iga lakini bono omoiseke oyio nkorigi Ehe. naigwete ngocha mama aroche kaini. Aye Omois- kwamororire? Omoiseke kwarenge korigia? Ee okorokwa Nyamusi. Omoiseke okorigia osirete gose gwatoma? Yaya timotometie igaa nse igoro bwoye ase ekonyora anyuomire, bono agateba naroche kaine ebinyoro ebi mama, naki ekondocherete emaiga. Omwana naro omosike narotire mboka, tingare korurora mwamachoge, naruete korora akobeka ebinto biane. Kingotirimboka rikori eri goika, omwana arotire mbogochia. Omwana okorora naende nabo achandegete sana. Nere oyio aye. Enchera namoroche nonya appearance, arenge estyle gete obwana obotaka, omobere oye gotioka obotaka, eh, bono yachandegete, ng'aratire mbogochi maate igaa rakini, namanya ng'aki ng'aki are korora ngochi komokwanera, naki baba. Tata agakira pi. Nere oyio, nkaigwa nachete gochia. Omwana oria. Noroche ase asoete. Ah, omwana oria na- naroche atirimbogete Jumatatu, lakini tinachi komanya ng'aki, nde yagenda Jumatatu, ngacha nkarengera ng'aki nabo arase kogenda Jumatatu ebate, sinamanyete iga aria. I think nwachete gochia, na if I'm not wrong. Okonye okong'orokia ase ayio asoete gochia. Oo, naye kwarenge? Nki okorigia? Naye ngokwana naye baba. Nki okorigia? Nko, nkororogoro ga nkoru, nkorogoro nkoru. Gwacha gokora ki iga? Nare gotirimboka gochia maate iga. Nomanyete ng'a chinsa echi nechimbe chinsa chiane chirakorome. Nki gwatagete? Nki gwatagete nki gwatagete gocha mwane? Kende, kende nkeiyo nateche. Aye ning'o? Nyamusi. Nyamusi, korwa aye? Korwa ekenyoro keria kia moino. Ekenyoro kiao nki ng'aki kiaba bakagwacha bakara iga? Yaani togosoka omosubati omosubati omonene ng'a bono igo otambete iga ogosani mokama Tiga iga nonde iga ase eng'encho nsigete Ndaitire riogi tiga nsike tiga nsike mama mbaioga na tata mbaioga iga na mokaye onde taiya nyamusi abe tatoka tiga ng'ende gochia mwa nyamusi iga iga mocha rero rero riguete iga atatogeti nkorora tore nki ngokorera tiga narigereria nki kegenderete korwa iga. Nkorora tore aa. Tari ng'a ena- enakwabire omaete, aye ngoko- ngokomiga ngokomiga ande. Abanto abanene oruchi bw'ogochete iga igo otambete iga, okarangete etuki. Moroche bono buna akondama, akondama, akondama ng'a nkarangete etuki, etuki yane tiyakora. Eh, yaani nkonyore, nari tokororana naye. Inche narakwanire. Inche tindateba nobwate amagoso, amagoso nokobatiga isiko aa, mwachaka goetanana, mwachaka gosora-sori. Mama ngokoboria inde, ngwachete okanyora kende nkeiyo gekorire, gose getakoriri? Tari ng'a getakoriri. Ngwachete Inwe okanyora nabana abaiseke, inwe nabana abaiseke. Emobwenerete gosoka korwa with permission, ense yasarekire. Ekero bono mwaetananire mpaka mwachire, mwaumerete mong'ina onde ore oro. Intwe ndomoumereti. Bono, onye mwaumereti mong'ina oyio mbuya sana, omong'ina oyio nere ntagete mogende moumerane nere. Nere okonyuoma gose ng'omura oye okonyuoma? Karatiga. Omong'ina oyio nere ogokwarigania bwoye, nere ogocha koba nyoko biara. Bono ntegererete. Tegochaka kombi, tegochaka gochenchia ekieni. Mama, bono amagoso ngai are okogenda oo naki okwogera iga? Omanyete inde iga ntegerereti rikuba riane, kwamana gocha, mwamana gocha gochaka kong'ana kong'edeki. Na ebo problem mwakorete, nainwe baba ekero nkobatebia iga, tira ekina na etabia enduge, onyigwete? Eh, kango bono gwacha igo ng'a ase nari nakoboria ng'aki eki okorokwa ntebie erieta. Omwana oyo nachete komokwania inse aa, akamanya kong'ira akwansangereretie, agakira, na amadharau ase erigete. Nachia komanya omwana oyo naki akorokwa, naende bono nachia komanya ng'a yasoka gochia, eh. Bono omanyete ekero omonto abwate stress, toriko tari konyora ngaki chiogotena akwane na omonto. Aye nonya otware stress baba, lasima okwane abanto. Gwateba omo explain ng'aki, mbwate obokong'u gete na obokong'u gete iga, nkonye. Bono ochire omwana oyo noetete ense aa, aitire, are ekebuse tioka, agotioka obotaka boka, bono ng'a ng'a namokonyete baba, Nabo kware komokonya lakini tarochi buna aye nomokonye. Bono Kaire rende okorwa nere nse. naikare oramo omochie oyo Diki, omochie naye Diki rogokorosia riri. Eyago gose Iga, ekoirire. aya, babere DNA esayona, chakabere. Chakabwatire egesumu, kana ngachenchia ekoiri, bono siku hizi ekobwata mpaka minto. Nong'igwete? Eh, bono eredio eye natakonyora amatanga amate nsa, nabo egochi gokora eburudika. Ase na baba naende enchera nakororire, abwo orase nakorekana nabo oratware ebinto, eh, natakonkunia epaundi iga, ngotere ekenyoro ekegima, eh, naende ndari ng'aki. 2027 egomerera buna aye. Rende bono iga nimbwate ebesa bono iga timbwati. Baba ekero odrasete buya iga oborwe aye ebesa Timbwati. Abaisia bogochia ase tiktok iga bagotobera kende. Bono iga timbwati ebesa. Nobarirete buya iga? Nobarirete buya iga? Aye nobe omotaka bori noaore enchara eng'ina noaore enchara aye. Ng'a Ase bono iga timbwati kende ing'a nonye epaundi rende egento kia abagaka ngotura amate ng'aki pu! Nyamusi oche buya, naende 2027 naye ewomen rep. Nkoruku Nyambeki. Nyambeki. Bono rende gaki ento 20 bob gaki nekobori. Eyio negosori y'okoegia ya omoitongo buna yaretirwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani.